KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisualugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Angutit inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunnerat erniinnannguaq aallartissaaq, tassalu GSS Nuumminngaanneersoq aamma timersoqatigiiffik Nuuk, taakku nunaqqataat unammersuarneq naggaserlugu unammisussanngorput. Tassalu isiginnaariat immaqa 1300 missaanniittut nipiliornissaminnut tamassa piareersimalluarput, aamma ukua minutsit 30 marloriarlugit tulliuttut nillianissaminnut piareeqqalluartut nikorfaqatigivakka. Pavia Christensen ukiorpassuarni GSS-imi tapersersuisoq. Uunga unamminermut illit qanormita neriuuteqarpit? Tassa uanga pissangavunga qangatulli. Taasiullumi nuannaarutigaara ammaqqimmat tamanna timersorneq isiginnaartoqarsinnaalluni. Soorunami aamma GSS illersorpara, neriuutiga ajugajumaarpoq. Qanoq pissangatigivit uunga unamminermut? Naa, uanga eqqissisimajuaannarpunga, nalunnginnakku GSS eqqissisimalluni arsartartoq. Taanna nuannaarutigiuaannarpara. Soormitaava illit ukiorpassuit GSS-imi tapersersuiuarpit? Tassa paniga aamma meeraallunili GSS-imi arsartartuunikuugami, håndboldertartuunikuugami. Taava taanna aamma illersortugut tassa ingerlavunga GSS-imi, nuanneq. Unammineq qanoq naammassissasoq illit eqqoriarsinnaaviuk? Tassa nalunartuaannarpoq, ila arsarneq tamatigut imatut aalajangiiffigineqarsinnaanngilaq, apeqqutaavoq qanoq arsartussat sungiusarluarsimatigineri. Taava kisianni neriuppunga GSS ajugajumaartoq. Uunga unamminermi tassa immaqa suaartaqataanissamut piareersimalluarputit. Assut, assut suaartarsuataassaanga. Nuannaarlunga. Aamma una ukiorpassuarni timersoqatigiiffimmi Nuummi assammik arsartartuni tapersersuisoq aamma ukiorpaalussuarni holdlederitut Nuummi unammiartoqataajuartartoq. Arthur, uunga unamminermi illit qanormita neriuuteqarpit? Tassa neriuutigigaluarpara aamma uanga Nuuk ajugaasinnaassasoq. Kisianni unamminerup takutikkumaarpaa dommerip siggarnerani siggarneq kingulliup tungaanut ingerlanissaa paasinarsiumaarpoq. Ippassaq Aqissiaq Nagdlunguarlu unammimmata tassa måli ataasinnguaq taanna apeqqutaasaqattaarpoq kikkut finalimut anngukkumaarnissaat. Ippassaq unammineq taanna illit qanoq misigiviuk? Pissanganermi maaniinngilangaluunniit umiatsialerigaluaratta fjernsynimi nippukkama. Kisianni nuann', assut aamma uanimi aatsaannguaq tre-nngorniuttut aamma angusaqattaakkami nuanneqaaq. Tassa ukiorpassuarni illit timersoqatigiiffimmi Nuummi tapersersortaajuarputit. Soormita illit Nuuk taama tapersersortigiviuk? Tassa allatulli klubbimi nuannarisaqartaratta tamatta ila. Taava illersortakkatsinnik. Taava uanga Nuuk toqqarnikuuara meeraallunga. Tassami inuusuttunngoriarlunga holdlederiffigaara ukiut 22. Immaqa suaartarnissamut piareerluarputit. Ja, tusarnaassuusi. Nuuk. Taava qanormita GSS-imi illersorpalaaq? GSS, GSS, GSS. Unammeqataalluarisi. Ja, qujanaq. Qujanaq. Ajugaasat ajugajumaarput. Jumat. Oi. Tassalu maannakkut unammisussat anillareermata isaanissaannut piareerpugut, erniinnannguaq tassa finalertussat timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS isaassapput. Tassa taakku piareerfigiartuinnarsinnaanngorpagut. Tassa Inussivimmi Nuummi timersortarfissuarmi aallakaatitsinerput naggaserlugu nangeqqissaarput, tassalu uani unammisussaapput GSS Nuummeersut aammalu Nuuk Nuummeersut. Pissanganartuinnartut massakkut arsartut ataasiakkaarlutik isaanissaat piareerfigissavarput, siulliullutik isaasussaapput GSS Nuummeersut. Tassa Artipaali arsaqataannginnami uani isinngilaq. Uani takusinnaasatutut Miki Heilmann. Aammalu Inuk Olsen. Noah John Davidsen. Aqqalu Sandgren. Lars Ole Lyberth. Aqutsisuat Nuka Pilu Heilmann. Tassa Kuluk R. Lyberth aamma arsaqataanngilaq ullumikkut. Marco Geisler unammersuarnermi arsarluaqattaaqisoq. Milo Rosing. Taatsiaq Born Villadsen. Malik Kleist Andersen. Kuutak K. Olsen. Inuk Højgaard. Pele Lynge. Sungiusaasuallu arsartuujutigisoq Aqqaluk Sørensen. Tassa tulliullutik isertussaapput uani unamminermi siggartussat Malik Mikaelsen aammalu Enok Petersen. Taakkua unammersuarnermi aamma siggarluaqattaaqisut. Tulliullutik isertussaapput Nuummiut Isak Olsen. René Eriksen Petersen. Aqutsisuat Musaannguaq Ostermann Søholm. Aqqalunnguaq Aqqalu Kreutzmann. Nukannguaq Salomonsen. Torkild Rødskov Jensen. Niels Peter Johnsen. Hansinnguaq Lennert. Aamma målimiilluaqattaaqisoq René Abelsen Petersen. Carl Peter Olsen Motzfeldt. Kasper Gundel Thorleifsen. Ole Jakobsen aamma titarnerup killingani minutserpassuit isersimanikoq Carlo Lyberth arsarluaqattaaqisorlu aammalu silataaniittartoq Bruno Sandgren. Noah, ukua pissanganarluinnartoq unammineq, unamminerup siuliani GSS ajugaareernikuupput kisianni aamma Muusarannguaq Ostermann Søholm arsaqqittussaavoq. Tassa pissanganarluinnartoq aallartinnialivipput. Tassa ukunani unammisussani apeqqutaalluinnaqqissaarpoq kikkut ullumikkut piareersimanersut. Tamarmik periarfissaqarput uani unammersuarneq naammassineranut tamakkerlugu ajugaanissaanut aammalu kuultinnattussanik Tassani unammineq naammassilluni siggarfigineqareeriarpat tassa paasiumaarparput kikkut unammersuarnermi kakkannerpaatut taaneqassanersut. Uanilu takusinnaavagut Nuummiut arsartussat. Noah nipaqarteqqilaarlugu. Aa, ukua unamminermi aqutsisuusussat isumaqarlunga nipangersartissimallunga. Uani unamminermi dommeriusussat Malik Mikaelsen aamma Enok Petersen. Unammineq persuarsuarfiusumik aallartisarneqareersoq. Aa, ukua Nuuk arsartui imminnut sukassaqatigiillutik nilliaqatigiipput. Unammineq siulia målerpaalussuarnik nikigaffiugaluartoq finaali allaanerusuaannarpoq. Suu. Taamaattumik nalunarluinnarpoq ukioq finaali erniinnaq aallartittussaq qanoq naammassiumaarnersoq. Muusaraannguaq Ostermann Søholm saassussinermiunerugunartoq isersimanissaminut piareersimarpasippoq. Piatini takisuunik talilik qarliillu takisuunik niullit peerlugit isernissaminut piareersimavoq. Dommeri siggarpoq ukioq 2021-mi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni finaali aallartippoq. Aqqaluk Sørensen unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartunut ilaavoq aamma ukiorpassuanngorpai nunatsinni pissartanngorniuteqataanani. Suu. Misigisaq aamma immikkuullarissaaq ukiorpassuit peqataaffiginikuusimanngisaq immaqalu maqaasisagaq maanna peqataaffigeqqittussanngorlugu. Marco Geisler uani unamminermi isertitseqqaartuulluni aammalu unammersuarneq tamakkerlugu arsarluaqattaaqisoq Marco Geisler. Isiginnaartut nipituniarunarput Noah. Aap. Aamma sungiusaasuusut oqariartuutiminnik apuussiniarnerat ilungersunalaassagunarpoq. Suu. Tamarmik illersorneqarluarput. Bruno Sandgreen. Aqqalu Sørensenimillu asserluarneqarluni. Lars Ole Lyberth. Isertitsillunilu. Lars Ole Lyberth assut Taatsiarpum Villadsenip ungasianiit toqarluaqalugu tunillualaavikkamiuk. Taamaasilluni minutsit ataatsip sekundillu 20 ingerlareerneranni GSS marloraarluni siuarpoq. Uani målereersut massakkuinnaq allattugaatitsinni allannaviarunanngilagut Marco Geislerikkut Lars Ole Lyberthilu aamma Nuumminngaanniit Bruno Sandgreni arsarluassagunik pingaaruteqarluni Muusaraannguaq Ostermann Søholm Nuummiuni isertitseqqaartuulluni. Aqqaluk Sørensen sakkortuumik isertitsivoq. Tassa angajaarpaaluupput GSS-imi aallarteqqaartut Malik Kleist Andersen, Marco Geisler, Aqqaluk Sørensen assersuisut assut angipput. Takussavarput taava taakkua periarfissarsiorfiginiarlugit Nuummiut suut sakkumiumaarneraat. Karlo Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq Marco Geisler tigummineqarmat Karlo Lyberthimik. Karlo Lyberth mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Strafferlutillu isertitseriartussanngussapput. Aajuna arriillisinnerani takutsiarparput Marco Geisler. Tigumminerpallaarneqartoq Lars Ole Lyberth. Lars Ole Lyberth. Tassa GSS-ikkut aamma ukiorpassuit finalit 12-issaat ila. Aap, tulleriit. Suu, tulleriit una 2020-mi unammersuarneq ingerlanneqanngitsoorneq eqqaassanngikkaanni ataannartunik finalertarput tassanilu Nuuk Ilaatigut aamma Nagdlunguaq aamma Norsaq HC amerlanerullutik taakku unammigajunnerusarpaat. Tassa ukioq 2009 Nuuk pissartanngorpoq GSS ajugaaffigalugu taamanikkut unamminermi pissanganaqisumi. Taava 2010-minngaanniit pissartanngorniunnerit qulit tulleriit GSS pissartaasarpoq. Takussavarput una unammineq naammassippat kikkut ajugaasuujumaarnersut. Tassa René strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aamma sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq aajuna attoqillakkamiuk taamaattumik mianersoqqussuummik nittaavigineqarnermik tamanna kinguneqarpoq. Tassalu Lars Ole Lyberth GSS-ermiuni mianersoqqussuummik nittaavigineqarpoq. Carlo Lyberth straffini isertitsigajoqisoq. Uani finalemi Taatsiaq K. Villadsenimit asserluarneqarpoq. Immaqa straffi isertinngitsoq siulleq. Suu, soorlumi. Eqqaamanngilara målinngitsoornikuunersoq. Assorsuaq Carlo unammersuarni una arsarluaqattaarpoq. Assersuinermi aammalu saassussinermi isersimasarpoq minutserpassuit tassani atortarpai. Aamma qasuersaartinneqaraangat. Kasper Thorleifsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Sassariarfigineqannginnami. Aqqalu Sørensen. Assut piumassuseqarpoq unamminerup aallartinnerani. Suu. Uanilu unamminermi aappassaa isertitsilluni. GSS tallimaraartippaa Nuuk pingasoraartoq. Tassa GSS-ikkut aamma finalerpassuit allaannginnami sukakkaluttuinnartartut, finalemi amerlasuutigut katassipallattarput, massakkut pissanganarpoq, Nuummiut arsartussaqarput. Isak Olsen. Tassa arsartui ukua Nuummiut qiviaraanni periarfissaqarput soorunami, kisianni aamma illuatungaaniittut nukittungaatsiarput GSS-ikkut. Tassani apeqqutaasussaavoq ullormi uani qanoq arsarluartiginersut. Massakkuugallartoq GSS siuaqqapput målimi ataatsimik Nuka Heilmann tigummineqarmat. Dommerip tallini kivippaa, taamaattumik tunniussinerit maannamiit arfiniliussannguatsiarput. Ataaseq. Aammalu Aqqalu Sørensenip iluatsinngeqqalaarlugu. Qaqutigoorpoq Aqqalu måleriatuaraangat. Isak Olsen aammalu isertitseqqittuni. Unammisut naligiilerput tamarmik tallimaraarlutik. Tassa illuatungaani iserteriagaq inissinngitsooraangat ilimagisariaqarparput illuatungaani assersuisunngortussat piariipallannginnerat kinguneqartinneqartarumaartoq isertitsiffigineqarnermik, isertitseriarneq iluatsinngippat immaqa aamma straffiusarsinnaalluni. Suu. Tassa arsaq akunngitsoorlugu Nuummiut sinaaniit aallartitsisussanngorput. Uani unamminermi siullermeerlutik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Nippanniarunarpoq timersortarfik Inussivik. Aap. Muusarannguaq aquttuliullugu Nuummiut periarfissarsiorput. Rune Sandgren. Kasper Thorleifsen, Taatsiaq K. Villadsenip tamanna piareersimaffigilluarpaa. Taatsiaq assut aamma aallartilluarpoq. Suu. Aqqalu Sørensen. Aamma unioqqillugu. Soorlu tuini patitsiaraa. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Aqqalu Sørensen aamma nukittuukasiugami angillunilu. Immaqa kiatimi immikkut sanatitsisariaqarsalloq. Extra, extra large. Extra large. Qanormita Nuuk uani unamminermi siullermeerluni siuaqqalissanerluni Bruno Sandgren iluatsingeqqalaarlugu. Tassa taakku pikkorissuusaami Taatsiaq Holm Villadsen ammut nikeriasaallaqqittarpoq. GSS-ip saassussinera kingulliit sekundit 30-erluunniit ajorput. Suu. Nuuk illuatungaani nukinguteqarpasinnginnerulluni periarfissanik ujartuinerusoq kisianni aamma GSS-ip assersuisui inissisimalluarput. Inuk Olsen maannakkut assersuisuni isersimaqataalerpoq. Peter K. Olsen, Marco Geisler. Taakkua qeqqaniittut qaangeruminaattussaassapput Nuumminngaanneersunut. Kasper Thorleifsen tigummineqartoq. Isak Olsen. Iluatsingeqqalaarlugu. Tassa Isak Olsen immaqa iluaqutigilluarsinnaavaa målimiittartutut suut sapernarnerusarnersut. Tassani aamma aatsaannguaq takuarput natermut tutseriarlugu isertitai marluk taakkua. Aamma immaqa nammineq nalunngilaa taakkua sapernarnerusartut. Massakkullu aamma kingulleq ammut iserteriakkani iluatsinngilaarlugu. Nuka Heilmann. Kikkummita siuaqqalissappat minutsit qulingajaat maanna ingerlareerput. Nuup assersuinera aamma inissilluariartorpoq. Suu. Nuka Heilmann isertitsillunilu uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa sukkasuumik saassussinerit suli takorpianngilagut, Lars Ole Lyberth ataasiaq takuarput. Aamma Nuummiut sukkasoortaqarput Rene Eriksen Petersen. Petersen. Taanna aamma takoriaannaavarput GSS-ikkut piareersimanngitsuussappata. Carlo Lyberth. Taamatut periarfissinneqaraangami immaqa 90, 95 procentii Carlo isertittarpai. Suu. Tassalu unammisut nalingeeqqilerput tamarmik arfinileraarlutik minutsit aqqanilingajaat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu unamminermi. Inuit 1300-ni paaruteriasaaraangamik. Suu. Iggiarlussagunarput aqagu. Suu. Siggajaalaarmat aamma dommeri utoqqatserpoq. Periarfissanikkaluarami Kuta K. Olsen måleriarnissaminut. Miki Heilmann maannakkut isersimatinneqarpoq. Marco Geisler. Miki Heilmann unammineq siulleq isersimangaatsialaareerluni seeqqumigut ippigisaqarnini peqqutigalugu qasuersaartinneqangaatsiarnikuuvoq unamminerit tulliuttut pingasut sisamat. Massakkut qujanartumik piareeqqissimalluni isersimatinneqarpoq. Aamma ukiorpassuit GSS pissartanngortarneranut peqqutaaqataalluinnartoq uani unammersuarneriinnaanngitsumik kisianni aamma. Bruno Sandgren isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Uani unamminermi siullermeerluni Nuuk siuarpoq. Tassa Miki Heilmann eqqartullatsiarnerani aamma sungiusarnerit ingerlattuarpai ukiorpassuarni nukkani peqatigalugu. Inuk Olsen uani unamminermi isertitaa siulleq. Uani sanileriit Nuup assersuisuini piareersimanngitsuuallammata inissaq atorluarlugu Inuk Olsen isertitsivoq. Minutsit 13-issaat ingerlasut tamarmik arfineq-marloraarlutik maanna naligiipput. Tassa ukua GSS-ikkut qeqqaniittut eqqarsaatigigaanni Miki Heilmannikkut Nuka Heilmannilu qatanngutigiit. Taakkua qeqqani paarlakaassinnaapput aammalu ajornartorsiulissagunik Miilo Rosing periarfissaalluni ukunani Nuummiuni Muusarannguaq seeqquni ipigilissaguniuk periarfissarpassuarnik ulikkaanngillat, tassani immaqa Aqqalu Kreutzmann. Strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarput. Aajuna arriillisinnerani takussavarput sumeqqiaq tummaqqasoqarnersoq. Soorluuna suli, aportaangajassinnagaluartoq uani. Suli titarneq qaangerlugu tummartoqanngitsoq. Suu. Taanna aporsineq pigami. Isak Olsen. Strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulu. Isak uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Aamma uani unamminermi Isak Olsen aallartilluarpoq. Pingasunngormaannguatsiarpoq unamminermi nujaartuungajalluni Isak Olsen issuminik ippigisaqaleraluarami. Taanna qaangiimisimarpasippaa. Suu, tassa sakkortungaatsiartumik aporneqarami, aappaluttumik kinguneqartumik. Massakkut GSS periarfissarsiorput, Marco Geisler, titarnerup killinganut, René Abelsen Petersen piareersimalluarneratigut. Assut periasaarluarpoq uani, suu, periarfissarujussuaq. Kuuta K. Olsenip pissarsiarisaa asserluarpaa. Uani unamminermi siullermeerlutik Nuuk målinik marlunnik siuassanerlutik. Sekundit tulliuttut tamanna paasinarsiumaarpoq. Muusarannguaq Ostermann Søholm, Bruno Sandgren, Aqqalu Kreutzmann. Aqqalu Kreutzmann, Muusarannguaq Miki Heilmannimik titarnerup killinganiittoq tigummineqarmat. Frikastissapput Nuuk. Muusarannguaq periarfissarsiorpoq. Bruno Sandgren. Dommerip tallinik kivippaa. Immaqa tunniussinerit marluk pingasut taamaallaat. Maanna kiserngorupput dommeri siggartinnagu. Nammineq pulariaannanngupajaareersoq. Suu. Tunniuteriartooramiuk. Dommerip tallini suli kivissimavaa, tunniussineq ataasiinnanngorumaarpoq. Tamakkereerunaraluarput. Tassalu Aqqalu Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Minutsit 15-it ingerlareerikatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Nuummi timersortarfissuaq Inussivik inoqaruttortoq nipaarutiallakkaangami. Suu. Inuk Olsen. Aqqalu. René. René Eriksen Petersen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuuk målinik pingasunik siuarpoq. Nuummiut massakkut pingasorujussuarnik siuaqqanertik iluarisimaartariaqarpaat aallartinnertik. Suu. Ukua GSS-ikkut saassussinermi ajornartorsiuteqarput, arlaatigut aaqqiissuteqartariaqassapput, aamma qularnanngilaq taamatut ingerlaannassagunik team timeoutertoqarnissaa. Massakkut aamma Marco Geisler unammilluaqattaaqisoq massakkumuugallartoq ataaseraarluni isertitsereersoq. Suli aallartivinngilaq, qularnanngilaq aallartilluariarpat unitsikkuminaangaatsiartarami aamma. Eqqartuingaatsiarsimarpasipput kikkut uani unamminermi piareersimaqqissaarfigineqartariaqartut. Suu. Marco Geislerikkut periarfissisinnaveersaarneqarput. Naluara Aqqaluk Sørensen tuini ippigitsialerlugu anigallarnersoq aallartilluaruttorluni. Isak Olsen. Tigummineqarmat frikastissapput Nuummiut. Inuk Højgaard maannakkut GSS-ip måliani isersimatinneqarpoq. Tassa aajuna iluatsinngeqqalaalaarpaa, Inuk Højgaardip aamma arsaq attoqallappasikkamiuk. Bruno Sandgren. Aqqalu Kreutzmann. Isak Olsen. Assorsuarneqarpoq. Assorsuaq Inuk Højgaard iserluarpoq. Aajuna målinik sisamanik siuaqqalerneq Nuummut isumalerujussuussagaluarami. Suu. Kisianni GSS-ip arsartui ukua misilittagartuujupput. Målinik arlalinnik kinguaraluarlutik immaqa ulapilersorneruersaarneq taanna sakkugisinnaavaat. Takussavarput una saassussineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Isak Olsen. Miki Heilmann sumi nikorfanera arajutsinnguatsiarlugu aportaammat GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit 12 sekundit 20 amigaataapput muminnissamut. Minutsit sukkaqaat. Minutsit 17-it, målit 17-it, uani unamminermi isertinneqarput. Suu. Marco Geisler, Miki Heilmann, Aqqalu Sandgren, Inuk Olsen, periarfissarsiorput. Marco Geisleri assersorneqarluarmat. Tassa imatut tunuata tungaani Nuuk imaluunniit GSS krydseqattaarluni periarfissarsiorniaraluartoq Nuummiut avalajaarpallaarneruersaarput taamaasillutik una titarneq tikingajallugu nikorfarusaaginnarlutik utaqqillutik assersuinertik uani unamminermi maannamut iluatsippaat. Inussivik taanna paarutileq. Suu. Tassa Inuk Olsen. Lars Ole Lyberth. Dommerip tallinik ivippaa. Strafferlutik isertitseriassapput. Isak Olsenip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqanerani. Qularnanngilaq aamma naammassiartornermi nippakkaluttuinnarumaartut isiginnaartut. Suu. Lars Ole Lyberth. Aammalu isertittuuvoq Miki Heilmann. Miki Heilmann. Kisianni soorluuna René Abelsen Petersen aallartilluariartortoq. Unamminerup aallartimalernerani malittuinnarnik isertitsiffigineqareerluni taakku imatut nikalluutigerpasinnginnamigit. Suu. René nersualaartariaqarparput unammersuarneq tamakkerlugu arsarluaqattaaqisoq aammalu marloriarluni unammilluarnerpaaq Aqqalu Kreutzmann. Uani unamminermi isertitaasa aappassaat. Aqqalu Sørensen. Alloqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqartussaavoq. Qeqqaniitippallaarlugu arsaq imaluunniit arsamik aallartitsisoq dommerimit naqqinneqarput kisianni Nuuk aallartitsisaatinneqarluni. Tassa. Minutsit 10 sinnerupput muminnissamut. Metererpaaluunngikkaluarput. Suu, kisianni tassa. Aallartitsiffia kisianni tassa taamatut inatsisi inissisimagamik, siggarfianiit tassa. Kukkuffiup nalaaniit. Kukkuffiup nalaaniit. Aqqalu Kreutzmann. Muusarannguaq tunniussinerluallanneratigut GSS team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq tusariartigu qanormita isumaqatigiissappat saassussinermiissinnaasoq ilimagisinnaavarput. Suu. Takuuk, forsvarimi aallartissagutta. Forsvarimi streg kaajallanngitsoortaratsigu tunitittarpat. Takuuk, siuaruloortariaqanngilagut Aqqalu. Overgangerpat tunin. Aap, aap. Ingerlaannarmik qisuariarpugut. Aap, takuuk, aftalit. Frans højre misililaarparput. Misilissinnaavarput immaqaluunniit fransk venstre. Taava fransk venstre otte. Krydsertalerlugu, Aqqalu krydserlugu. Kuutak inissillugu. Tassa uani eqqartugaat eqqaariikkatsitut saassussinermiinnerupput aamma uani aamma assersuinermi siuarujussuartariaqannginneq Miki massakkut saassussinermi soorluuna titarnerup killinganut pulaniartut siuarujussuartarnerat eqqarsaatigalugu ilaatigut franski eqqaaneqarpoq arsaqarani akianut tunniuteriarlugu paarlaanneq aammalu immaqa tunoqqunnertalerlugu uani takussavarput qanoq Aqqalu Sørensen isertinneqartassimavoq. Inuk Olsen periarfissarsiorpoq, nammineq appakaassinnaagunarpoq, qunaaraluarpoq, René Eriksen Petersen. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Nuuk målinik sisamanik siuarsimaqqilerpoq. Aatsaannguaq Inuk Olsenip periarfissarujussuaq nammineq pissarsiaralugu arajutsinnguatsiaramiuk. Suu. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. René Abelsen Petersenip arsaq attoqillannguatsiarunaraluarpaa, Aqqaluulli tassa isertippaa uani unamminermi isertitani siulleq aajuna. Suu. Aap, inussami nuuanik attoqillannguatsiaraluarpaa aammalu arsap ingerlaffia sangutillugu naammanngitsumilli. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 25 amigaataapput, målinik nikingassutaasut pingasut. Qangamita finale angutini taama pissanganartigigami. Assut. Aamma uani Nuummiut ajugaassagaluarpata oqaluttuarisaanermi unitsitsisutut taamatut oqaluttuarisaanermi ilannguttussaassapput ukiut 11-it ajugaareersut. René Eriksen Petersen, målit uniulaarlugit. GSS-ikkut ukiut 11-it ajugaareersut unitsissinnaaneraat assorsuaq pissanganarpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Kisianni tassa isuata tungaatigut Nuuk periarfissarsillattaavoq. Suu. Carlo Lyberth unitsinneqarmat taava periarfissarsiorneq aamma isuanut apuuttalermat taanna aamma iluatsillattaalluni nammineq aallartinnerani Carlo Lyberth pisarnermisut aallartilluarami. Aamma suli ilaminut ikiuulluarluni periarfissiuilluartaqattaarpoq arsaq tigukulanngikkaluarlugu. Tassa ukunani GSS-ikkunni arsartuni aamma takorusunnarsinnaapput silataaniittartut Miki Heilmann, Nuka Heilmann aammalu Aqqaluk Sørensen isersimaqatigiittut taakkua qularnanngitsumik aamma imminnut sungiutipallassinnaassasoq ukua qatanngutigiit imminnut sungiusimalluareersut Aqqaluk Sørensen aamma meeraallutilli arsaqatigisarnikuuaat ingammik Miki Heilmannip. Hansinnguaq Lennert isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Nikorfanerli pissinnerliuallappasikkami timaa målip tungaanut saaqqavallaarani. Taamaalluni målit uniorlugit. Målit nikingassutaasut marluinnanngussanerlutik muminnissamut minutsit arfinillit sekundillu qulit taamaallaat amigaataapput. Miki Heilmann, Marco Geisler, Aqqaluk Sørensen. Assorsuaq oqimaappasippoq. Suu. Isertitseriarnissani sioqqullunga allorarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Miki Heilmann, René Abelsen Petersenimit tiguneqareersoq René. Inuk Højgaard, pingaarutilerujussuarmik, annaassivoq. Assorsuaq. Renékkut Renélu arsarluarput. Suu. Taamaattorli aatsaannguaq René Eriksen Petersenip iserteriakkani iluatsinngilaarlugu. Atuarluarpaa Inuk Højgaardip. Tassa immaqa Inuk Højgaard qulaatigoortoq aamma sukkasuumik saassussinermi assillaqqittaramigit. Aqqalu Sørensen sakkortuumik isertitsivoq, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Illuatungaani pisoqarfioreersoq sekundialunnguit qaangiunneranni illuatungaa aamma pisoqarfiusunngoriasaaraangami. Suu. Uku unammisut isiginnaarlugit tassa nuannerpoq. Minutsit tallimat ataallugit massakkut amigaataapput muminnissamut. Nuummiut marlunnik siuaqqapput. Vippimi taasartagaat. Iluatsingajalluinnarpaat. Silaannakkut tunniullugu. Isertinngitsuuallalaaraa. Aamma akorluarpasinnginnamiuk Isak Olsenip. Alutornarpuassuit Isak. Isuani arsartuusoq isigalugu. Suu. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqilernerluni. Aqqalu Sørensen. Marco Geisler. Lars Ole Lyberth. Isertillugu. Uani unamminermi pingajussaa Lars Ole Lyberth isertitsisuuvoq. Team timeout Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Qanormita qanoqatigiissappat? Så ind i forsvaret igen. Han holder fast. Ja, så, hey, hey, videre! Så gør sådan der for helvede! 40 sekunder, kom nu! Hey! Saassussinermi ingerlanersi sivitsulaarussiuk, ammassooq, upperinerulaarsiuk, fløjit, akiitsusi isertilaarsigit. Forsvarimi uani skråstillingikkalukkillat piareersimanerulaarinnassaasi. Inukkut ikani to-mi imaattorniarsarigamitigut ila. Bruno. Angribimi. Musa tilgivippagu. Løb uden bold ilummut. Marcherneq ajorpugut. Ilumaallaruit arsatiuk siuarput. Streg ind i sit op. Kom nu, Lars! Chancer! Tassa ukua kingullertigut isuaninngaanniit isertinngitsuulaakkat taakku taarsertariaqaleraat Thomas Damann Søholm eqqartuivoq. Taavalu aamma assersuinermi piareersimanerunissaq taanna ujartorlugu. Minutsit sisamat sekundillu arfineq-marluk muminnissap tungaanut. Tassa isiginnaartunik ulikkaavilluni ulikkaaqqavoq Inussivik. Tassa. Taamaakkaluartuni paarutittattaapput. Maa pissanganermut. Suu. Måliminik kiassutaasoq ataasiinnaavoq. Muminnissamut minutsit sisamat ataappaa massakkut. Bruno Aqqalu Kreutzmann. Dommerip tallini kivippaa. Tassa. Bruno appakaannissamut periarfissaninni uani aamma aqagutsisoorunaramiuk tunniutissamaarnermut. Suu. Unammisut naligeeqqilersinnaapput muminnissamut minutsit pingasut. Sinnilaarlugit amigaataasut. Ataasiaannanngilaq taamatut appakaakkaluarluni takulluanngitsoorunarlugu qanoq ammatigaluni. Tassa aamma ila uisooriarnerup iluani ilaatigut aalajangiipallattoqartariaqartarami iserteriassanerlugu imaluunniit isuata tungaanut ingerlatiinnassanerlugu. Suu. Arsarneq aamma sukkaavoq assorsuaq. Miki Heilmann, Aqqalu Sørensen. Titarnerup killinganooriagaa iluatsinneqanngereersoq Rini. Eriksen Petersen isertitsinngitsoorpoq. Inuk Højgaard assorsuaq iserluarpoq. Suu. Aamma isuaniingaatsiarami periarfissap aapparivaa eqqissigalalaariarluni periarfissavinngornissaanut utaqqilluarnissaq Nuup minutserpaalunngorpaa isertitsinani. Aqqalu Sørensen. Rene Abelsen Petersen aquiaarmat Aqqaluk Sørensenip iserteriagaa iserpoq. Målit isertinneqartut agguataaqqasorujussuupput massakkumut. Aqqaluk Sørensen isertitsinerpaagallarpoq sisamaraarluni, sinneri ataaseq marluk pingasut agguataaqqallutik iligiit tamarmik isertippaat. Torkild Rødskov titarnerup killinganut ilummut pulasoq. Aqqalu Kreutzmann, Nukannguaq Salomonsen isertitsisoralugu. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Ingerlatiinnavi sukkasuumik GSS periarfissarsiorpoq. Aqqaluk Sørensen isertitseriarpoq. Iluatsinnaguli. Miki Heilmann. Una pippallaartorutit muminnissamut taama piffissaq sivikitsigilereersoq. Suu. Uani utaqqisinnaassuseqalaarnissaq aamma pingaaruteqarpoq. Aammalu muminnissamut siuaqqanissaq taanna. Suu. Qiimmaallaataangaatsiartarami. Eqqarsartaatsikkut isumalerujussuuvoq. Suu. Minutsit ataaseq affarluujunnaarpoq maannakkut muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. GSS-imut mikkuni. Ippassaani unamminermi sanilliullugu. Qungatsikkut Tigummineqaraluartoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqanngilaq. Tassa ippassaq unamminerani sanilliullugu una unammineq allaanerujorujussuuvoq. Suu. Aamma tassani takusinnaavarput Nuup arsarneranut Muusaraannguaq Ostermann Søholm qanoq pingaaruteqartigisoq, dommerit tallimat kivippaa. Aqqalu Sørensen isertitsivoq. Nuummiut eqqartortariaqassavaat muminnermi Aqqaluk Sørensen qanoq unitsinniassallugu, ukua allat sinneruttut iluamik periarfissanittaqattaanngillat GSS-imi arsartut allat. Aqqaluk Sørensen assorsuaq inituuvoq uani unamminermi. Taanna Nuummiut ajugaaniarsarинissaminnut qanoq asserneqassanersut aamma eqqartortussaassavaat. Sekundit 15-iinnanngorput muminnissamut. Aamma tunniunerlunneqartoq. GSS sekundit tallimat iluanni siuarnissamut periarfissaqarpoq. Milo Rosing sukkangaatsiartumik isertitsivoq, GSS unamminermi siullermeerlutik aappassaa immaqa siuarput. Tassa unammineq aallartimmat GSS 2-0-imik siuarnikuuvoq, taava taassuma kingorna angusaqattaaterujoorput. Suu. Minutsit kingulliit pissanganartumik unammineq ingerlavoq. Muminnermi GSS 14-eqarpoq, Nuuk 13-eqartoq. Taava tassa minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata, sassariarpata, aqutsisuusut oqaloqatigiumaarpagut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.